Hello, I'm Judy Ssemugabi Bakyayita. Amanya gange nze Judy Ssemugabi Bakyayita. And we are still continuing with our Luganda lessons, adding consonants and vowels to make a sound. Tukyeyongerayo n'okusoma Oluganda era tukyali ku mulamwa gwaffe ogw'okugatta ennukuta ensirifu n'enjogeza okukola eddoboozi. Ta. Ta is T in English is T. In Luganda is ta. Ta ne a, ta. Ta ne e, te. Ta ne yi, ti. Ta ne o, to. Ta ne wu, tu. Ra. Ra ne a, ra. Ra ne e, re. Ra ne yi, ri. Ra ne o, ro. Ra ne wu, ru. Na. Na ne a, na. Na ne e, ne. Na ne yi, ni. Na ne o, no. Na ne wu, nu. Sa. Sa is S in English. Sa ne a, sa. Sa ne e, se. Sa ne yi, si. Sa ne o, so. Sa ne wu, su. Ta, te, ti, to, tu. Ra, re, ri, ro, ru. Na, ne, ni, no, nu. Sa, se, si, so, su. Ja. Ja ne a, ja. Ja ne e, je. Ja ne yi, ji. Ja ne o, jo. Ja ne wu, ju. Ga. Ga ne a, ga. Ga ne e, ge. Ga ne yi, gi. Ga ne o, go. Ga ne wu, gu. Ka. Ka ne a, ka. Ka ne e, ke. Ka ne yi, ki. Ka ne o, ko. Ka ne wu, ku. Ja,
je, ji, jo, ju. Ga, ge, gi, go, gu. Ka, ke, ki, ko, ku. Now, we are remaining with the two letters we said we have in Luganda and we don't have them in English. That is nga, nga. Nga, nga ne a, nga. Nga ne e, nge. Nga ne yi, nge. Nga nga ne o, ngo. Nga ne u, ng. Nga, nge, ngi, ngo, ngu. Another letter is NY. We say it nya. We call it nya in Luganda. We say it as one letter, nya. So, nya ne a, nya. Nya ne e, nye. Nya ne yi, nyi. Nya ne o, nyo. Nya ne yu, nyu. Nya, nye, nyi, nyo, nyu. So, we are done for today. See you again next time with still consonants and vowels. I'm still Judy Ssemugabi Bakyayita. Olwaleero tukomye wano. Tujja kuddamu olulala era nga twogera ku nnukuta ensirifu wamu n'enjogeza. Nsigadde ndi Judy Ssemugabi Bakyayita. Akoome. Bye.